Y aquí tenemos una matita de papaya, esperando que se salve, que no le caiga el A. La tenemos ahí, miren qué bella. Y aquí tenemos una de congona. El olor, ¿para qué les cuento? Yo saco una hojita y ando alorosándola, pero es tan rica. Y acá poleo, otro más. Un olor y una fragancia espectacular.